Difu JNM Training School along lamp lighting and oat taking ceremony com caping ceremony ke paman. Sining amanai alam arjan YouTube along kelang abang pu irui angbong nangting wai nangchi. Athir film production hamren. KSA Kajirunga District Committee atumpen toward lapen diplu aroy adolong ke patang serak japan Karbi anglong Autonomous Council CM apan pinpur alu panong si dolamara OC aridek ke pajir prime time long peneli berta thanbang thare harmony be number tang ton pen arjuik tha GNM Training School Lamding Road Dipu along jakhong ni pai hini arni lamp lightning and oat taking ceremony com caping ceremony ke paman pun berta cardinals of rang ke pen berta nang pale lamp lighting and oat taking ceremony com caping ceremony ajai mai ke padopon along ali sarpo aman pen Karbi anglong Autonomous Council CM tuliram rong hang chiton du lapen Karbi anglong Autonomous Council EM medical in charge Khonsing Rongpi MEC Horen Singh Be Joint Director of Health Service Kareng Rongpi GNM Training Institute Principal Iris Deronpi Pendanglo Pinan Sai Kamsai Puatu Chitong Dun Ajai Mek Ateng Pen Aprangsi CM Ronghang Ahin Pen Japonsi Florence Nightingale Aphan Chikimo Asai Padopon Apitu Ongdung Asai Angdeng Ajai Mek Ateng Pen Pachun Ponu Pusi Bilta Ripdun Long Athir film production hamren pen kason se Karbi lam arjan sining amana YouTube along Karbi creative channel pu irsi kelan aputhak lam arjan kason sevek abang pu korsing kro ahin pen irui isi angbong YouTube along kelan vek abang pu nangching wai nangji pora jakhong ni pai hini arni cartoons along berta na pale Athir film production hamren pen kechingsi kason se lam arjan sining amana kedam tang surihini lakre troksi anikan pre acheklo rat angno paklang ponno Kebeng ke pan kedo ajoine bangso alamarjan Karbeng lo angkang ke paklang dang long resi ke onglang laso ajok alang litumpen VCD DVD hahul ke selam pon pelang lapen jorpon pelang pusi chinidun bon sitame pining surhini lakrenar kep aningkan kedam tang busik acheklo ni pha engkoi rap ho arni manompen YouTube Karbi creative pu a channel along kelan sakpen rada phan kepalang prong ke sining amanai alam arjan kason sevek abang phuatum manghu prong lo pusi Athir film production ahin pen khorsing kro pen phenang ke amai along ningje pon bangso alam arjan kason se aphan kaduka vesika lak sirkep an bak padam nanglo laso angbong pen non amasika lak hini ansi cholong chotlang lapen kepaklang amata ledam parpelang dipu anta paklang long lelang pusi khorsing kro pen ningje lasi lapusan production atum pen lamthe abe pin pen majok ta social media along pipedet nangji upload lo lasi irui angbong Athir film production hamren aphan nangche tong wek nangji kali pulote sodak pen kangsai padonang kok poputa alang lipen ningche thu anparta laposon aron repen social media along apor pe pen kelan dun lake lamarjan kason sevek atuma phan kepasik sak dun lo lapen Karbi lamarjan kason se atuma phan amoy kepa bob dun asai laputa khorsing pro pen ningje lasi sining amanai kopia posi press media along press release kipinang koma asulam ke puthak labang so lam arjan lam ke puthak kela hello jinilitum Athir production present ko ahin pen sining amanai alam kanar yang tiar lo labang so alam cinema tiar ko net na phi nilitum adisana jorjila labang so film neralong majutum long klangal lasi nilitum Athir production hinpen khamkhe lo mane Karbi film society hinpen khamkhe ponlo labang so jutuk long kipi abang ku bang ketuman same jokche lapen Karbi khe ajutang hubar lo ahutur busi nilipudami lasi lanam fulona ini tum Karbi film ba Karbi society alum tumolo ahutur cibi nane lapen labangso a film nedalong ka upload abang ku bang kitum hanili tum cini jirang rango labangso abang ku bang kitum han nitum kinepji la son hilo je non iruyang bong apor pilo la iruyang bong apor pipen jongsi arang itu producer long nang serandar de pulutante nitum Karbi film society ahin pen same sodak pen oponji
KSA Kaziranga District Committee ahin pen jakong ni isi arni dolamara ahabar angkang towar ke patangte aputhak armuka chejeng padosi dolamara police station OCRI deng Karbi anglo Autonomous Council CM Tuliram rongkhang aphan panongsi pinpor alo epak ke pajirnam aberta karnews alo berta nangli Dolamara habar kachilenga towar non anta kasilam ki patang tia jakrat atum kachilenga phan thedung katora chetong nang rintilo lan chotagali diplu arailong ki dona dolong pini arnia ta ki patang je phan sai ki deng pon ka bia jong KSA Kaziranga District Committee tumpen patir pi ponsi armuka chenga sai pado ponlo alang li tumpen armuka chenga sai pado pon de phi KSA Kaziranga District Committee kangdanga mai ta pado pon kangdanga mai long non lapen ki wangji arni ki claim ki dam nang je thakta kachingwai pado pon bangso mai long KSA Kaziranga District Committee amai pu santosh tong bipen ke charipon amai long chun bang dorsing singnar pensi mai ki phalam thi jai ponlo mai long KSA amai pu simen rong phar HSTC kong chun bang lai chan ingleng HSTC dihen dream bang khorsing singnar pen chenglok rongsar sorkari rongsar tum chetong dun mai long KSA Kaziranga District pangtangsi kachilenga towar la pen dolong tang titik kachesong ington telapen contractor SO la pen engineer atuma phan nep ingnang nang jipusi cherai pon MSc Richard Tok bilapen kidam tang EM barim proton ingti kelang ki pangkhria joksi non anta paribarton thekthedat lobose ronga soratum ningjirinti nang litum ACO labangso adelong ke patang dabia phan ke choningri lo lasi nelilam the puhitame kadowe la sarkar ke chari akithe ke ding tum hanta choningri thule thorlo so dolong bose amen dolong bantu patora lang lisi long lo so contract ke stalang li nang claim sub contract sipu kumama pandong pinya ne tum ke sitame adolong bang tang tebin lo pinya ne ta awela ne tum thangna tar julong lang solam mangge awela meeting chu ya dolong pasita ser la vosi ke chiklo tarik re thom la so diploro lang ke thei pinangan adon inglum lo labangso akang lum hut relief ke malong kido abang phu tumphan alang li na chitong wang labangso akiwang hut alang li lapen engineer PWD engineer alang li timung saho pu tame alang li tum lam chak na chipi ke la hen lo neli hala so hu sitame la so lam the pudun la si alang li tum kachi chaka teng ke non la within Oktober artiklo ban November artiklo angbong netum pa complete ji pusi alang litum lam cha kanang chipi wai phis tame la so teng pute October November ta mo 2019 October November ne ra tum neli bangga chini ne dalo pen madak duar baguri kiduk kisung madak nang kelang syari tum an masatame suri kadom nang pinglo neli kini ye ji kela na velo sitame neli kini ye dami ining hang bang kela hello laso adolong ningkaner kep lo ke kim tang adolong kim raw tum hini adolong tangalo tebol sita pinyani la nong tuo dolamara dipto dolong bang ke tangi ke bang ke neli kini dang kang tung bang kela hello CM ye matum to council pen contractor pan poisa ki pipeden ma mante contractor tong poisa ke chodet ma laso putha bang nili tu nong tu dolamara rat la pen dolamara Malaysia rat to bang kini tung duklo la pen engineer ta la so dolong ki kim long nang chi lang dun pu nili tum thai dolong le la sia hok lo mo pen nili prang lam kini ye tum ta me than lo la dak eskur ki dun o somar pen dang lok boyar ke wang tum ta pen dang lok la pen la dak kesu kyun e tu de par be ha tum ta me la so dolong ka vi pen jo ne pinang an ke dam ke bang thik sak lo la si nili ke chuning ri kang tung bang ke Kongres sarkar puno banon BJP ki jari bom sarkar puno lapen non ke do bom Richard Tok BMC ke hai pansitame lapen tuliram rong hang Karbi long KCC CM batanili sodak pen chuning ri dun kang tung bang ke la heno nili to adolong phan la prap jin pen nang patang ikte nang patang pi sonte mesen po buti nin tum duar bagri arad tum chuning ri par non malam sopor pan pirtamo ington ponik sina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাৰটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো
পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক Kanj Juice. Kanj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dihina Mopi Putat Bertalo, Wangtulo. Karbi Anglo Autonomous Council Secretariat Building Ahema Kimialo. Karbi Anglo Autonomous Council CM Tuliram Hanglapen. Team Karbi Anglo Autonomous Council Atumpen. Jakong Nipa Hini Arni. Anarlo Apor. Karbi Anglo Autonomous Council Along. Office Pion Kalitang. Biswajit Hansi Aphan. Minute isi an Kachikimo Asai Kepado Pona Berta. Card News Along Berta Nangle. Kachikimo asai ke paman pon along Karbiang Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Lapen MEC atum Horen Singh Bay Dorsing Ronghang Dioping Maslai Ram Singh Timung Richard Togbi Pencheng Lok Karbiang Autonomous Council along R Pukido Secretaries Sai Kam Sai Pu Pencheng Lok Sai Ki atum do anta Kalitang Biswajit Hanse Aphan Kachikimo asai along Chetong Dun Renti CM Ronghang Ahin Pen Kalitang Biswajit Hanse Ahemasol Inut Bakaphan Prapjin Pen Voreng Anghon Kipek Ponji Aphan Karbiang Autonomous Council Ahin Pen Kipathik Piponji Aphanta Kachikimo Kepado Ponahut Pachini Karbiang Autonomous Council CM Tuliram Honglapen Ari Sangho Atumpen Pen Jakong Nipa Isi Aningve Difurong Supi Angkang Towar Kaselam Pon Bom Adim Along Kahumridang Dipurong sepi angkang kacileng atawar apora tengpen kipatang jilapen kiklem kedam kipa messenger phan Karbiang Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Kahumridam Labangso Kahumridam along MAC atum Mongol Singh Timong Long Kitimong Horen Singh Bay Lapen Ram Singh Timong atumta Chetong Dun Pasip Birta Long Dun Prime time Berta Bangla Pasi Kangton Poniglo Dume Thakbe Kardon